Mother's Day ahilouleh nute nikho kiti hi vannoi leiset a dinga nikho thupi kimang ho lah dinga apoimo pen khat chu ahung hitan ahi. Ahung kiman til a chun ahin podoh nu, man dinga lunggel hin neinu Anna Jarvis kiti nu hin gentheina tampi ana thoh in songkul chan gei ana lut in ahi. Hijongleh nute beiya mihem ten kipana le chamna lungmonna anei lou dan, nute kiti minu dinmun hi apoimo dan vannoi min ahin hetthem dungjui chun, hiche hi nuten ichan a eingailut u ham, eiho dinga ichan a genthei in ahin thoh ham ti chu min ahin hetthem dungjui chun, nute nikho hi eihon jong anikho khat beh hi iman uva nute a dinga kipana, tilkhouna, thapehna imanpeh uva, phattheina le vangthumpehna inei diu hi thil poimo ahi ti hi vannoi min ahin gel ho khat chun ahitan ahi. Hiche nute ahilouleh henu kiti hi leiset chunga dinga kiminvona, kikouna tampi um jeng jongleh henu kitia kikouna hi min ngai umtah, sana dangka jong choh jou hilou, idei jeh a kichang thei jong hilou, ideilou jeh a kipai thei jong hilou, ngainom umtah, min ngai umtah khat chun ahin ahi. Hiche nikho le hin chate hon anute chunga akipanau, alungmonnau, thilpeh a kon, message a kon, ahilou a leh thuthot jat chom chom anei u ina mu jiuvin ahi. Ahinlah asunggil a ichan geiya anute chunga kipah a, anute kipana dinga hinkho aman a, anute dinga lunglhaina ipi man a, anute minthanna le maipahna, anute kithang-atna dinga hinkho aman ham ti vang chu isei thei pouvin ahi. Kimkhat chu nu le pa seingai tahtah jong um intin, anu kithang-atna thei a hinkho mang jong um intin, anu seingai jong um intin, kimkhat chu anikho sehseh le hung kho thethu a, anu hin geldoh jong um maithei kit intin. Ahoiche chu hitaleh, nikho khat ahin pehdoh uva, anu chunga akipana, alunglhaina ahin phondoh thei in chu thilpha khat ahi tin ana gel ta diu hitin. Kimkhat ding chun, hiche nikho kiti hi lhilunna, mitlhi sonna, kana, lainatna ana hichen ahi. Nute nikho ahung kiman teng ahileh, nu neitalou, henu tia kou ding neitalou mi tampi hi anikho ahung lhin ding kilhasetna, laina a, jachat a, henu tia kakou thei ding um tapoi tia kilhaset mama jong tampi ana um jin ahi. Tuni nikho hin, henu tia kou thei ding ana nei nalai ho, nute nikho mang dinga thupi tah a kigong ho koma isei nom u chu, hitabang nute nikho iman nauva thilpeh jat chom chom a ikiseimo uva, nute nikho manna dinga inuteu ipi ham khat inehsah nom maithei u, ipi ham khat ichohpeh nom maithei u, ikipasah nom, inuisah nom maithei u ahi. Ahinlah, tuni nikho a isei nom pen tah u chu, nute a dinga thilpeh chungnung pen eihon ipeh thei u chu ipi ham tia ahileh, nute nuina thei ding, nute kipana thei dinga hinkho iman jing diu, ihinkho damlai sung uva inu anuina thei ding, inu akipana thei ding, inu in jachatna atona lou dinga hinkho iman thei diu pa hi, eiho dinga, nute a dinga thilpeh chungnung pen khat ahi ti iseidoh nom u ahi. Nute nikho ahi a, thil nanehsah a, thilpeh nabol jong chu ahoi nai, apha nai, kipah um e, nabol hoi e. Hiche kalval a eihon ibol diuva deisah be chu, nute kipana, nute lunglhaina, nute seingaina, nute in kacha kakipah e, ama jal a kei hi nuinui kahi bouve, ama jal a kipah kahi bouve, ama jal a lungmong kahi bouve, atina thei dingin chate ho jousen hiche thilpeh hi nute a dingin present ana bol soh kei ute ti iseidoh nom u ahi. Ihin sei ma bang uvin, nute nikho kiti hi mi tampi a dingin kipana le kipana jal a mitlhi lonna jong umin, thilpeh jat chom chom a nute kipana jong umin, social media jat chom chom a ahung thang jing in ahi. Ahinlah, kimkhat dingin vang social media thil kitahdoh ho, ahilouva ahileh, nute nikho kimanna ho hi nu neitalou, henu hepa tia nei thei talou, orphan chapang ho mi tampi a dingin hiche nikho hi jachatna, lhasetna, lungneona, ahilouva leh mi lah a hadoh ngamlouna thil tampi um jing in ahi. Tuni nikho hin, hitabang dinmun a chu lungneo nahi a, hitabang dinmun a chu nang jong kigelsi nahi a le, ana lungneo tahih in, ajeh chu minu hin sem jong Pathen ahin, mipa hin sem jong Pathen ahin, tuni nikho a nang le kei ihin sem jong chu Pathen mama ahi. Eisempau Pathen angsunga chun koimacha chaga i um chom pouvin ahi. Hijeh chun eingailu jing u hing jing Pathen inei u hijeh chun panpi ding bei, chaga meithai tobanga nakigel neona pa chu nanga dinga lunglhahna, lungneona, Satan manchah hung hithei ahi. Hijeh chun kigel neo hih in ti hi Jesu minin iseidoh nom uvin ahi. Vannoi leiset a peng jouse hi koimacha insung kikima athi tah a chengkhom ding akium pon ahi. Tuni khoa chengkhom ho jong jing nikho le anu hung thi intin. Tuni khoa lung kipah a nuikhom ho jong jing le apa hung thi intin. Tuni khoa nuikhom a kipah le thanom a chengkhom ho jong jing le acha hung thi intin. Iboncha keiuva itoh soh kei diu ahi. Jing nikhoa thi ding, thai nikhoa thi ding, iboncha keiuva leiset a thi cheh ding. Koimacha kipah le thanom a, athi nikho le thakhahna thikhom ding koimacha kium chom lou. Hijeh a chu adamna lai ahing cheng ho, ilungneo lou diu, ikingailut diu, nu le pa insung kikima umte hon, nu neilou, pa neilou, ahilou le cha neilou te insung khotona, ahilou ahile lungmonna ikipasah diu. Amaho, anu umlou te angsunga, minu ten jong, nanu um hih jongle lungneo hih in, kei kaum nai iti thei u ngai. Pa neilou te koma jong mipa tampin lhamonna inei uva, napa um hih jongle kei kaum nai iti thei diu. Cha neilou te angsunga jong khangdong hon, cha le nao nei hih jongle chun lungneo hih in, keiho jouse nanga dinga nacha nanao tobang ngen kahiuve iti thei u ngai. Hiche chu tahsan cha khat hina, ikitosot to nau. Nute nikho, pate nikho, chate nikho, iman nauva dinga hiche hi thilpeh phapen, eiho ikipresent to thei nau chu hung hi ding ahi. Chuti lou ahile, eima inu ipa seh seh ikiletsah peh uva, hiche ikipana, eia dinga ikipana pa chu nu neilou, pa neilou, cha neilou te dinga mitlhi lonna, mi tampi a dinga kipalna hithei jeh chun, hiche nikho hi aman dan them u hitin, ajah dan them u hitin, ikipanau pa hi midang lhisona apan louna dingin, ikipanau pa hi midang jong hopson u hitin, hiche ikipanau manbe a ipeh thei u, hiche kipana pa hi midang jong hopson u hitin, ipi ti henlang le hiche kingailutna, kipana pa hi midang jong kahopson thei ding ham ti pa hi ana gelkhom cheh dingin, tuni nikho hin kum 2021 nute nikho jong hi lhisona, kana, lungneona hilouvin, nu neilou, pa neilou, cha neilou te, society sunga umkhom ho jousen hiche kipana pa ineikhom cheh na diuvin, ngailutna le nuikhom a hinkho manna thei ding pa hi ana selkhom soh kei dingin Jesu minin temna ikinei uvin, nabonchauvin nute nikho chibai kahin bol soh kei uve.